Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas hnub no kuv tseem muaj sij hawm thiab muaj caij nyoog los muab ib zaj xov xwm uas tshwm sim nyob rau hnub vas thib 20 dhau los no. Raws li cov tub ceev xwm uas yog nyob ntawm xeev Huas Phas tau ntes tau peb tug kwv tij Hmoob ua luam yaj yeeb. Raws li hnub vas thib 20 dhau los no, cov tub ceev xwm nyob ntawm xeev Huas Phas tau keb qhais ib tug neeg uas yog peb tug kwv tij Hmoob ua luam yaj yeeb nyob ze ntawm lub zos Nas Thoos Cos, moos Xam Nuam, xeev Huas Phas. Tau ntes tau ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Yawg Thoos Xim Yaj, muaj hnub nyoog yog 62 xyoos, nyob ntawm lub zos Caj Lwm Xais, moos Huaib Xais, xeev Npauj Kaub, nrog rau ib co tshuaj yam ice muaj yog 40 kilogram, yam npab muaj yog 390 hnab, luas tag nrho muaj yog 78 phav lub, hnyav yog 13 kilogram. Yeeb dawb muaj yog ob daim, hnyav yog 700 gram. Xov tooj muaj yog ib lub. Raws li cov tub ceev xwm uas yog nyob ntawm phab naj xwb xuam txhob xuam tau noog nws, nws kuj teb hais tias cov yeeb no kuj yog nws li tiag, thiab nws yuav los ntawm ib co phooj ywg uas yog ua luam yaj yeeb ua ke. Thaum nws yuav tau lawm nws kuj coj tuaj muag tab sis tseem tsis tau muag, kuj raug tub ceev xwm ntes ua ntej lawm. Raws li cov tub ceev xwm xoj lus qhoj mus lav tham uas yog Thoos Xim Yaj no tseem yuav coj mus rau xam pab xu xus txiav txim seb zoo li cas. Yog li ntawd peb mam sib caum saib seb cov tub ceev xwm no coj peb tug kwv tij Hmoob no coj mus txiav txim seb zoo li cas. Yog li ntawd peb mam sib caum saib seb zoo li cas. Thov ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej tseem muaj sij hawm los mloog kuv zaj xov xwm no thiab.